Pump Storage Project aphuthak Phuloni Revenue asaihem athengno kachesong. Phuloni constituency kaparlo Inglong ahavar Rongkep arong arat atum alongle Pump Storage Project thihek pen PSP Hydro Project nangkebiji pu along chedondun thekthe pu pen aphong aphong kachesong pedoponlo. Bonta me KAAC kachari atum pen PSP kebipondetji aphan dode sangse pen sai seta klemponbom asonsi theklonglo. Anparta BJP klembang atum pen Inglong anatthu Torte Langso, Longhu, Upper Chaphong, Langparpan, Rongturkong, Rongtara, Borlangso, Japhong arlok heihui arong arludam pen kether kehap ta pedopon thurong puta rong arat atum pen ningjepon rinti. So ajok Matijong niphai nerkep 2025 arni Phuloni ARO asaihem athengno along amat kachesongpon pedolo. Bangso kachesongpon along party dhorom chipupepin pen Karbi tangte Karbi pu pen Congress, APHLC, KSA, KSYC, 24 plus organization, so arlo asong atum pen chenglok rong arat chetodunsi ingtangrak ahir dojot pen kachesong pedolo. Sonsi songjapo atum Congress pen KADC maiphu Ratan Ingti, APHLC amaiphu J.I. Kathar, IAS Rich Bhumi Adhidar Joidho Hakram Committee Assam klembang Subrata Talukdar, 24 plus organization chief convener Ratan Terang, IPP maiphu Rajen Timung, KSA rapchunbang Ajoy Rongchehon, KSYC maiphu Longsodar Ingleng, APHLC pen Kursing Timung, Dipen Rongpi, Dhansiri CC maiphu Mohon Sing Tokbi, Lumbajong CC maiphu David Kathar, Congress pen Augustine Teron pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi Rongkep arong arat atum aphan aning pethepon lapen mentu neta Pump Storage Project PSP nangkepabi longledetji aphan chesongthip pen do nang pusi kachetongdun songjapo atum pen lamthe chepaklangpon rinti. Pump Storage Project go back! PSP go back! PSP go back! PSP nalage! Pini ladak Phuloni Revenue Circle along rat itum kachesong along nelitum tame kevang alamthe lason helo. Chuhet kedamtang tarik 27 arni rat akesung keboi alam nelitum tame Inglong arludam haladak rat atum hapi dangbongsi longle pithekthe pu kachesong do. Halaso kachesong aputhak ilitum ta jitu internet, mobile lahai along ketheklong ajoine si langdam nang pu ajoine lo. Lapen itum hadak langdamlo, chinilo alam mokha ke. Rat atum abangke kulo koidhe haladak longle kepiji aning hanghe. Lapen latum ping tum te. Lasi ladak kematha lapen kephere meme alam abangke jasemet lahenlo je. Kopi apotsi Karbi Anglong, Karbi akhei tribal atum kedo angthin along le bang aso aphan ladak longle kepekji ma antani antani ba. Lahenlo kephere meme nai abangke. Angthin angphor along jongsi abemar rolo pulote laso amonit ke rengrelo. Lasi lake khei kepathiji abidi, lasi BJP labangke arlo bidi kanglim pen keklemlo, RSS BJP a-policy. Laso ajoine si Karbi Anglong District Congress adilung atum sitame pini vanglo, lake kunu koidhe nelitum abangke lake chekroidun thekthe. Lapen la tame Karbi akhei tribal atum si haladak ha phusar phisar ni pen tame kedo adim. Lasi ladak abangke la-an vet alam abangke alangtum kechesong along ke nelitum hoi pen ke arjapdun thepo. Lahenlo pini arni ladak kevang pen rat kechesong longle pithekthe Adani Ambani company corporate aphan pithekthe pu alam along ke nelitum tame karjapdun nangtheklo. District Congress chot kali. Laso alamthe ke already ha Rahul Gandhi punoi, Gaurav Gogoi punoi, lapen nelitum Karbi Anglong Anglong District Congress Committee sitame akai tame cherok toklo. Rat itum akhei kepasung pen ke kunu poidhe tribal atum kepasung pen ke Congress atum ke hoijo je lapen Congress atum a-concept lahenlo, Sixth Schedule ke Congress atum si kipi, halaso kipi tekang abang ke Congress atum ke kunu poidhe pajuding tum ke lahenlo alamthe pi abang. Election ke dobom lo all Assam. Tabe Karbi Anglong PGR, VGR election non ave. Karbi Anglong along nahok puno other than tribal apak atum puno nahok le illegal dotlo pulote hala bang atum bahera pen kevang atum, Bangladeshi puno bang atum kevang atum an abang ke je tribal land along abang ke pajok nangji illegally pen kedo, except tribal jitu forest inhabitant atum pen baire ke. Karbi আংলঙক তুলিৰাম ৰংহাং আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আদানী আম্বানীৰ কলনী বনাব বিচাৰিছে। ইয়াত তেওঁলোকৰ কাৰ্বি মানুহৰ ভৱিষ্যতৰ কথা চিন্তা নকৰে, ইয়াত থকা ডিমাচা মানুহৰ ভৱিষ্যতৰ কথা চিন্তা নকৰে, ইয়াত থকা আদিবাসী মানুহৰ কথা তেওঁলোকে চিন্তা নকৰে। ইয়াত তেওঁলোকে চিন্তা কৰে কেইটামান কমিছনৰ বিনিময়ত কেৱল আদানী আম্বানী ৰামদেৱৰ দৰে বেপাৰীক। আজি চাব কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰায় আধা মাটি তেওঁলোকে আদানী আম্বানীক দিবলৈ বিচাৰিছে। আজি যদি তেওঁলোকৰ কাৰ্বি মানুহৰ হাতৰ পৰা মাটি যায়, এই মানুহবিলাক ক'ত থাকিব? আমি দেখিছোঁ আগতে যে গুৱাহাটীৰ আশে পাশে সোণাপুৰ অঞ্চলৰ পৰা কাৰ্বি মানুহবিলাক কেনেকৈ গুচি যাব লগা হ'ল আৰু তাত আহি পেলাই বেলেগ বেলেগ ঠাইৰ মানুহ পেলাই আহি পেলাই তাত বসবাস কৰি আছে। আজি সেই একে পৰিস্থিতি কাৰ্বি আংলঙতো, কাৰ্বি আংলঙতো হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু তুলিৰাম ৰংহাঙে কৰিবলৈ বিচাৰিছে। আজি ইয়াত যি পাম্প ষ্টৰেজ প্ৰজেক্টৰ বিৰুদ্ধে 26খন গাঁৱৰ মানুহে আহি প্ৰতিবাদ কৰিছে, এই কথা কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাঙে গুৰুত্ব দিয়া নাই, এই কথা হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই গুৰুত্ব দিয়া নাই। আজি চাব ইয়াত solar power project, compress biogas, পাম খেতি, hydel power, hydro power, pump storage, কিমান লাখ লাখ বিঘা মাটি আদানী, আম্বানী, ৰামদেৱৰ দৰে বেপাৰীক দিবলৈ বিচাৰিছে, তাৰ কোনো হিচাপ নাই। গতিকে আজি আমি ইয়াত এটা কথাই ক'ব বিচাৰিছোঁ, আজি আমি দীৰ্ঘদিনৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত অবৈধভাৱে বসবাস কৰি থকা মানুহৰ কথা কয়। আজি যদি চাই গোটেই কাৰ্বি, তেওঁলোকে অসমত আজি ভোট কিনা, মানে ভোট যিটো কমিউনেল এটা ডিভাইডেশ্যনৰ কাৰণে তেওঁলোকে মুছলমান মানুহক টাৰ্গেট কৰি লৈছে। কিন্তু আমি দেখিছোঁ কাৰ্বি আংলঙতো বহুত PGR, VGR without the মানে কাৰ্বি আংলঙৰ যি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এক্ট আছে, তাক ফ'ল' নকৰাকৈ ইয়াত PGR, VGR কিন্তু বহু মানুহে দখল কৰি আছে। এই ক্ষেত্ৰত কিন্তু চৰকাৰ সম্পূৰ্ণ নিমাত। গতিকে গভমেণ্টৰ এটা পলিচিয়ে হৈছে কেনেকৈ কমিউনেল এজেণ্ডা চলাই পেলাই তেওঁলোকে হিন্দু মুছলমান কৰি পেলাই ইয়াত আদানী আম্বানীক মাটি দিব পাৰি, তাৰ কাৰণে অসমত এভিকশ্যন চলাই আছে। আৰু ইয়াত এভিকশ্যন কৰিলে হিন্দু মুছলমান কৰিব নোৱাৰে কাৰণে ইয়াত কিন্তু তেওঁলোকে সম্পূৰ্ণৰূপে মনে মনে আছে। কাৰ্বি আংলং এভিকশ্যন কৰিব পাৰে। আজি চাওক, আজি কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বি মানুহৰ কোনো ধৰণৰ অধিকাৰ নাই, আজি ট্ৰাইবেল মানুহৰ ইয়াত কোনো অধিকাৰ নাই। ইয়াত অধিকাৰ আছে আপোনাৰ কিছুমান, মানে কাৰ্বি আংলং কাউন্সিল দখল কৰাৰ পিছত কিছুমান মানুহে আহি পেলাই ইয়াত PGR, VGR দখল কৰিছে, এই মানুহবিলাকৰ সম্পূৰ্ণৰূপে ৰাজনৈতিক অধিকাৰ আছে। গতিকে ইয়াত যদি আইন অনুসৰি যদি ইয়াত যদি চৰকাৰে যদি মানে উচ্ছেদ কৰিব লগা হয়, যদি আইন অনুসৰি যদি কৰিব লগা হয়, তেনেহ'লে সেই কিন্তু কাম কিন্তু চৰকাৰে কৰা মানে আইন অনুসৰি কৈছোঁ মই, কম্পেনচেশ্যন কৰাৰ মানে কি প্ৰয়োজন আছে, কাৰ্বি মানুহে যিটো বিচাৰিছে। কিন্তু তেওঁলোকে সম্পূৰ্ণৰূপে আজি কাৰ্বি আংলং মানে বাহিৰত এভিকশ্যন কৰি আছে তেওঁলোকে, আপোনাৰ সাম্প্ৰদায়িক স্বাৰ্থত। ইয়াত সাম্প্ৰদায়িক কোনো মেৰুকৰণ নাই কাৰণে, সাম্প্ৰদায়িক কোনো পলিটিক্স নাই কাৰণে ইয়াত কিন্তু তেওঁলোকে এভিকশ্যন কৰিব পৰা নাই। তীব্ৰ প্ৰতিবাদ হ'ব আৰু কাৰ্বি মানুহে বিজেপিক সম্পূৰ্ণৰূপে বৰ্জন কৰিব। আজি কাৰ্বি আংলঙত বিজেপিৰ পৰিস্থিতি একেবাৰে বেয়া। তেওঁলোকে আদানী আম্বানীৰ পৰা পইচা আনি কাৰ্বি মানুহক ইলেকশ্যনৰ সময়ত পইচা দি পেলাই মানে তেওঁলোকে ভোট কিনিবলৈ বিচাৰিছে। আৰু তাৰ পিছত কি কৰিব? কাৰ্বি আংলঙৰ হাজাৰ হাজাৰ মানুহক তাৰ পৰা এভিকশ্যন কৰিব। এই কথা কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে বুজি পাইছে। গতিকে ইয়াত যদি, ইয়াত চাওক, আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে প্ৰতিবাদ কৰি solar power project ৰখাই দিছে, compressed biogas project ৰখাই দিছে। গতিকে এই প্ৰজেক্টটো কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে ৰখাব। আজি ওলাই আহিছে 26খন গাঁৱৰ মানুহে। ইয়াৰ পিছত ডিফুত আন্দোলন হ'ব, ইয়াৰ পিছত লাগিলে দিছপুৰত আন্দোলন হ'ব, কিন্তু এই প্ৰজেক্ট ৰখিবই লাগিব। ছাৰ, অসমতো পুৰা অসমত এভিকশ্যন চলি আছে, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলং PGR, VGRত ক'তো এভিকশ্যন সেই মাটি দিয়াটো বন্ধ কৰিব লাগে। ইয়াত কোনো ধৰণৰ পাব্লিক হিয়াৰিং নহয়, ইয়াত কোনো ধৰণৰ environmental impact assessment কৰা নহয়। আহি পেলাই ইয়াত পিলাৰ স্থাপন কৰে, ইয়াত মাটি জোখমাখ কৰে আৰু কাৰ্বি মানুহক তাৰ পৰা খেদিবলৈ ষড়যন্ত্ৰ ৰচনা কৰা হয়। গতিকে এই কথা কাৰ্বি মানুহে মানি নলয়, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে মানি নলয়। এই মাটি কেতিয়াও আদানী আম্বানীক দিয়া নহ'ব। যদি চৰকাৰে ডেভেলপমেণ্ট কৰিম বুলি ভাবিছে, তেনেহ'লে ইয়াত ভাল ভাল কলেজ, হস্পিটেল স্থাপন কৰক। ডেভেলপমেণ্ট মানুহে মানুহক এভিকশ্যন কৰি তাত আদানী আম্বানীৰ প্ৰজেক্ট স্থাপন কৰা নহয়। আমি ইয়াত তীব্ৰ বিৰোধিতা কৰিছোঁ, ভৱিষ্যতে বিৰোধিতা কৰিম। ধন্যবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। আমি গুৱাহাটীতো প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ, আমি কাৰ্বি আংলঙতো বহুতবাৰ প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ। আজি ইয়াত যি কংগ্ৰেছকে ধৰি, APHLCকে ধৰি সাতটা অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ মানুহ আছে, তেওঁলোকক সকলোকে আমি, তেওঁলোকৰ পৰা আমি সকলোকে এটা চৰকাৰলৈ এটা দাবী কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যিমানবিলাক মাটি আদানী আম্বানীক চৰকাৰে দিবলৈ বিচাৰিছে, Paragraph, a section, paragraph ingkoi along, lapen isi alongsi ketok lo lake tribal area. Laso tribal area itum abangke jongsi en theklote mesen, en thekthelote kevir lake. Tribal area pu jongsi itum ke-en ra itum ke Karbi Anglong BJP si klem. Hala da Delhi, Assam, Congress BJP klem nilo ke. Dak aphan hadak ke bana pupo, dak interest do, national interest do mati, ilitum ke dak khei interest si klem nang. Khei interest si, dak interest si klem nang. Bang ke national issue do, national issue itum ke pati uno mati ho. Di, ilitum ke imina culture do, imina customary do, imina land right do, di, imina political right do. Laso pi mil. Lands belong to Karbi Anglong Autonomous Council pu amat apok chitin ko. Kali ma kalang di? Lake apok kali. Kadokave ta lake aphrang pen ta traditional system already kedotanglo, rong rup chukimtanglo, lapen konama kedo, lahelo itum ke methang alongle lo. Sitame non abang latum lason kali. Jat abidi non, ladak ke patta avelang pulote. Selam vong vong po amen thap detpo crore tangka ulai det. La four way lo ho example ke. Four way along ta lasonsi klemlo crore crore. Komat matlo amen kedo ke. Tarlip nai pulote non mate samphru phrudun. Amonit atum lapu-ansi latum kam keklem. Non abang ke inut banghini amen pipo. Halaso amen pen abang ke CM EM atum chelangdunde lone, koson lone, para ke last kejut abang pahangjo. Ahokpet abang ke non longle hemphu vek. Ladak malom ta ongdung atum longle dolang bon. Di. Longle atum dolang ke. Sitame lake jinso meme mati. Non ke haladak ke Inglong along lake angton masi alongle cherai detlo lake. Compensation kepat lo. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke lamthe ta pading nangnelo. Non abang ke kachesong, kosonsi kachesong pon thuji ma abang ke neli ahin pen ke isi kachiningri pon dolo. Lasi laso aputhak jongsi initiative en pulote ilitum thurpak. Jongsi laso irui bak apor pinang di. Irui bak apor pinang jongsi latum ardi ene pulote pan sose itum kachesong teng pon thunang. Pan sose si itum monit pangrum thunang. Kali ma kalang di. Lake Karbi Anglong arat latum hana chiningrilo de. Ladak beda project aphan pu alam kalilo. Kadokave thurpak nang. Athe lake non tumi ke dak Longho Rongtaram alongsi nangcherai cholang mani mati. Mo kevangjilang ke nanghen nehen tahai lo mani mati. Lasi kadokave ta thurpak nangji. Kali ma kalang. Nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ta labang ke clear lo. Pini kopi pusi nangdun ma pu abang ke KSA pen tame labangso alongle kipiji pulo ke nelitum ahin pen ta chedondundelo lake. Lasi government along nelitum pudam. Non laso project phabhanchon kali nelitum. Ko-an ma dak kevang, Ambani pen chenglok, Adani pen chenglok, kaprek kaprek dak, ko-an ma company kevang nang tame nelitum Karbi Anglong alongle pu to ke lake kipiji pu ke nelitum ahin pen tame asap chedondunde labang ke. Lasi ilitum non labangso ahavar along, jasemet pen non lapu Longku along, la Taradong along, lapen lapu along, ko-an ma inglong kedo-an tame, itum Karbi akhei atum. Jasemet pen aron barim atum kayadi, itum barithe gakli do, chojun gakli do, halaso tame itum kenangji ason amung ke, halahai Anglong alongsi pini arni anta en nabom labang ke. Kali ma kalang. Pulo tame itum, non lahai along, Anglong alongsi pini lo, pulo tame itum konat lo abangke ko-an lone kachinghon thek. Laso alongle asta pensi abangke la chiri sivet, hapre sivet pen ladak pen aguti guti alak alak ta bang selam un. Pini itum ta Karbi arat atum do-an tame sai chutuki ta pherang nangne, kam keklem ta phere nangnelo itum abangke. Lahai hui alongle itum jongsi chutuki gombe lang pulo tangte latum ke amek nangbibompo lake. Karbi Anglong Autonomous Council atum ke non ke konatsi Karbi akhei atum kedo alongle ma laki thilok aphansi latum ke bor-ilo non anta. Thekdamlo labangke along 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 itum pu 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 East West pangrumpet ta latum ke kaiketa latum ke jorlok aphansi kematha latum ke. Lasi neli puver titi non kedobom BJP government atum abangke kopilo chematha ke. Itum along ko-an ma tangka nangkele hadi department tangka itum first half, second half nangkele tangka do-an ta latum abangke chopanglim lamlo latum abangke non abangke. Lasi non latum ke election kepathuji aphan atangka ke lahai alongle kejor pensi latum kepathuji aphansi latum abangke pusi jingdanglo. Lasi itum lahai alongle kepilo abangke itum asap chedon nangne don atum. Kachesong nangkok ke lasonlo. Non lom rong asor kesung thektiklo. Mane la BJP sorkar atum longle kithiji aphansi kai mata kabor-i. Lamasi rong asor sungpiklo. Lasi nelitum dak longle pithekthe pusi nelitum la sit-in demonstration ladak kangnilo. Dak Phuloni Revenue Circle adung. Lasi latum pi apotsi la BJP atum la longle ke Karbi Anglong longle kejorji pu ma. Labangke kadokave rat atum ta chinilo. Latum Karbi arat alongle thipo. Lasi Ambani pen Adani aphan kipiji. Lasosi keklem latum. Mane latum ke longle amafia. BJP atum abangke longle amafia si keklem. Lapen ke Assam sorkar atum mane apreng dopik pusi pu. Laso Karbi alongle jorpo, jordetsi laso Assam sorkar apreng kituji. Lasi laso abang nelitum chekroi thekthe. Lapen ke longle abang pithekthelo. Nelitum aphrang pen ta chesongbomlo. Lasi solar project aphan punon, ba PSP aphan punon, ba itum Sainik School punon, kaprek kaprek ladak la BJP atum laso development pusi kir he, ta development ke ilo Karbi atum si kevirpo labangke. Lasi athe dak ke nelitum dak ajat avarsai ta longde Karbi arat atum abangke. Bang kethek pame pame atum si dak vangji. Lapen ke latum kechongthui rat aphan he sakori nangpiji puta pu. Seta kaprek along langdam-et sakori ta pipe latum. Lapen ke nangtum aphan kaprek kaprek avarsai nangpiji puta latum kechak tap do. Lasi non abangke rat atum chini-etlo. Latum jonghele latum nangsalak seta un-elo. Lake longle abangke, Karbi Anglong alongle, labangke tiada nelitum abangke pithekthelo, lapen nelitum dak kaprek kaprek asong do, nelitum dak ke-oppose, dak IPP atum ta do, ladak APHLC, lapen ke Congress do, lapen ke kaprek kaprek asong dolo, nelitum oppose korilo. Lasi la longle abangke nelitum abangke Karbi Anglong alongle abangke lake pithekthelo, athe future alam do nelitum. Jongsi longle jongsi latum lason kejorji, jor-etji pulote lake mo aphi rat atum nalo dopo. Lasi ilitum abangke longle ke along kaprek ke longdam thai avelo. Ilitum ke Bihar, West Bengal le longle chohang nam ta ilitum abangke longle nangpiji kali, epran si nang-enji. Lasi ilitum abangke nonke chesong thippo, dak rong asar atum ta dolo, dak Karbi Anglong arat ta dolo, lasi ilitum abangke la mo aphi ta chesong thipji, penke la abangke oppose verpo. Ansose si pangtang thupo, chesong thupo. Lasi do Karbi Anglong arat thurpakpo non abangke. Tangkring pen non chesongpo. Longle ko-an kan lui. Longle phelang alam abangke nelitum abangke rat atum pithekthelo, pen nelitum ta laso oppose dunlo. La kaprek kaprek KSA ta dolo dak kechesong. Lasi KSA asong ta dak assurance nangpidunlo. Pen Indigenous People Party, Congress Party atum ta assurance nangpidunlo. Lapen ke longle ke lak bithekthelo, Ambani Adani aphan ke. Lapen Assam Sorkar jitu, laso nelitum abang ke la Assam Sorkar jitu la longle mafia akam keklem ington nangpo pusi nelitum pu dak. Lasi non dak joining a program dosi. Alangtum poisa kali. Dak nelitum asong dolo. Ingtangrak ingtangrak dak APHLC atum dolo. Lapen Congress leader atum dolo, IPP atum dolo, KSA atum dolo. Lasi ingtangkring ingtangkring asong dolo dak. Lasi nelitum oppose biarji. APHLC along spokesperson. Jasemet pini media athengno neli pachini kangtung alamthe do, lasi nanglitum aphan neli tame pachini, lasi nanglitum aphan mane kachohang ason lo, lasi neli jasemet pachiniji abang ke pini pi pusi ladak nelitum chesong nangkok ma pulo tangte pini ladak nelitum song dhorom chipupe pin pen nelitum pini hamphang ason do-an tame political pen sitame APHLC pen arjaplo lapen Congress pen tame arjaplo lapen 24 plus organization ta dolo. Lasi pini ke jasemet kachesong abang ke PSP, Palm Storage Project. Labangso aputhak si nelitum kachesong, lasi nelitum kachesong ke kechengsi neli kachethan ponji abang ke nelitum Borjan ahavar. Kedamtang nelitum Borjan ahavar along tame solar power project 18,000 bighas haladak tame BJP sorkar atum nelitum ahavar along pen nangkebiji aphan chesiklo. Sitame nelitum APHLC lapen kaprek kaprek hamphang asong do-an pen nelitum chelangsi nelitum halabangso solar project tame pachirui philo. Lason thotsi pini ladak Phuloni ahavar along tame lason PSP nangkebiji pu along tame akesung akeboi dosi neli tame ladak kenangdunde chok, neli akesung bhodunde. Sitame ladak kesung a-Karbi atum komatlo? Di labang nelitum matha nangji, ladak kedo Karbi atum ke ilitum Karbi ok isi vera pusi neli tame Borjan constituency pen vangsi ladak pini ladak kachesong along nangdunlo, lasi ladak ilitum pini ladak hamphang asong do-an lapen organization do-an ilitum chelangsi party dhorom si pinsi ilitum Karbi tangte Karbi pu isi mane mathasi nelitum Karbi tangte Karbi pu chesonglo lapen Karbi Anglong kesung akeboi along neli rat athengno tame ningjeverlo. Karbi Anglong kedo kesung keboi along ke neli tame arjap thipji, neli tame ove kimi lang sitame neli thek an ason, mane neli kechokche kelele along an tame nanglitum kethek kere atum jongsi abidi sore ahirjume nangpidun te neli ta arjap thipji. Solar project along nelitum Borjan ahavar along kachesongsi kali, nelitum police army pen chenglok CRPF pen nelitum ko-an nelitum kachetheng kachechok pa a-situation ta vanglo. Sitame hadak tame solar project nelitum pa-cancel plot. Lasi solar project lapu-an a-project kethe le nelitum pa-cancel det tangte non PSP ke lake asut lang. Lasi PSP a-project ke lake cancel plot ut puta unlik kejong nama non mata cancel plot un lapen ladak Phuloni along labangso akesung along, labangso akesung along arjap thipji, labangso Rongkan arat ne akesung keboi along ke neli tame arjap thipji, nahole neli tame ne pran chipidunji, neli tame kechengsi neli pran kachipi along neli tame kechengsi arjapdunji. Lasi nelitum pini ladak song dhorom party chipupe pinlo nelitum chelangpe, lasi lapu chot kalilang nelitum non kedamtang apor tame nelitum PGR VGR tame neli tame party along dokok pu tame neli tame PGR VGR along tame kachesongdun do. Halangso PGR VGR kachesong along tame non Phelangpi along tame hunger strike dobom. Sitame haladak Phelangpi along hunger strike dobom along sitame tove along news along theklonglo, non charibom BJP along dobom Team Karbi Anglong mate Team Ronghang pu kachipu akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli kipu abangke hunger strike along atum aphan ke lake asap de initiative dengdunde. Asap de initiative dengde, lason thaksi kedamtang nelitum kachesong along tame non Howraghat LA Bidas, Dorsing Ronghang akehai nelitum aphan sandal alek kachi atum aphan ke anihu kachiri pusi pu. Lasi lahai sandal alek kachi ta anihu chiri pu lahai mathathe pin pen nelitum ladak pini PSP, PGR VGR, solar project le puchokli Karbi Anglong akeduk akesung kedo-an along nelitum arjap hiplo tangte ilitum lahenlo kechun pu pusi neli kaike tame ove kimi aphan kachiningri do. Ilitum ove kimi atum ta non adin akai ilitum ta emek prangdun nangpo, ilitum kethek kere chebaidun nangpo. Karbi Anglong situation kopilo, Karbi Anglong keduk kesung kopilo itum chinidunsi ilitum tame ove kimi do-an itum song dhorom party chipupe pen ilitum arjap thip nangji pusi neli ahin pen ta mathapon. Inglong arat pai nang ma? Inglong arat pai nang ma? Inglong arat longle. Inglong arat longle. PSP go back. PSP go back. We want justice. We want justice.